Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Tu me promets qu'il y aura pas de viande dans cette maison ? Pas de viande ? Ici ? Écoute. Bon, voilà. Promis juré. Hey, aster la mo kone ki bizin fer san kas mo promes. Squatter, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Dis, tu veux regarder quelque chose en particulier ? Non, mets la chaîne que tu veux. Ok. Peu importe. Non, pas cette chaîne-là. Non ? Non. Ok. Peut-être quelque chose qui fait rire, un truc comme ça. Eh, il y a Tekken 4, un film d'action. Non, pas un film d'action. Ah ouais ? Non. Tu aimes pas les films d'action, toi qui es experte en karaté ? Tu aurais dû aimer, non ? Change de chaîne. Ah, ok. Pourquoi tu ris ? Non. Tu sais qu'il y aura bientôt une suite à Tekken 4 ? Quoi, Tekken 5 ? Exactement. Et sauf que dans cette suite, Liam Neeson sera vegan. Ah bon ? Eh ouais, ouais. Bon, ça va pas s'appeler Tekken 5 seulement. Ça va s'appeler Teokon 5, parce qu'ils vont kidnapper son Teokon, tu vois ? Teokon 5, Tekken 5, Teokon 5. Elle est nulle, ta blague. Laisse-moi tranquille, s'il te plaît. Franchement. Makatia koko. Makatia koko. Oh, le marchand de makatia koko. Et alors ? Ah. Ben, je vais descendre un coup là, je vais aller prendre quelques makatia. T'en veux ? Non. Non ? Non, merci. Demain, t'es comment ? Allez, je reviens dans 5 minutes. Merci. Makatia koko. Hey, ki manier ? Alor, mo de pas. Mo de pas, un petit godon, trois bananes. Sante, sante. Bien sante la ? Mais oui. Un petit godon, trois bananes qui sont bâtées, fouye ti koson. Sa mem sa. Ouh, allez, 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 allez. Degate, degate. Ah la la. Ah. Ah, enn bon beef burger. Bon, komie li fer ? Pa tro ser, 2000 roupi. Kiete, 2000 roupi ? Me wi. Ou pe badine la. E ou la ? All inclusive ladan la. Me ki... Ena so deranzman, so transpor, so lesans, so risk allowance, tousala ki ou krwar. Ena risk allowance, tousala la ? Me normal ki ou krwar fer sa pou mwa, ha ? 2000 roupi ? Me wi. Ah. E mwa osi, mo fer enn pri kado pou ou la. Ah, ou fer discount. Wi. Ay la, ah, 2000. Ah, mersi. Ale. E, bien kontan fer zafer avek ou. Ouais, ale. Ale, orevwar. Oh! Ouais ? Ou finn bliye kiksoz? Ki ena? Ou makatia. Ah ouais, pli inportan. Ale, ciao. Ale, ciao. Ale, ale, orevwar. Tu as pris du temps. Non, j'ai discuté un petit peu avec le marchand de makatia koko. C'est pour ça que j'ai pris un peu de temps. Ok. Je vais aller préparer à déjeuner. Qu'est-ce que tu veux manger ? Non, je vais prendre une petite salade. Tu sais, je suis à fond dans mon régime. Ok. Une petite salade, c'est bon pour moi. Très bien. Je vais faire... Allez, je regarde un peu la télé toujours. Ok. Tech World vous invite à découvrir sa nouvelle collection de sofas. Nos canapés, banquettes et autres sofas feront le bonheur de tous les salons. En cuir ou en tissu, fixes ou convertibles, il y en a pour tous les goûts et tous les intérieurs. Dans nos showrooms Tech World. Morisien, Morisienn, bonswar. Nou parti madam pe dir ki nou pa fer fos promes. Nou pa koz keks ditou. Parski nou parti madam, nou bwar delo, nou bwar delo filtre, ki prop, ki pir, gras a Rico so water filter. Les produits Rico, importés et distribués par AB Desai. Eh Jean, regarde ça. Ouais, c'est pas mal ça. C'est un record facile à battre. Faut juste manger une pizza en moins de 44 secondes. Facile. Et ah oui, mais attends, on va avoir une pizza où maintenant ? Attends, si, je sais. Pizza Paradis. Ah yes ! Yes, yes. Ah, la capricieuse. Tu peux prendre la capricieuse, s'il te plaît ? C'est bon, t'as le numéro ? Ouais, attends, c'est le 54298486. Ouais, c'est ça, ouais. Hop. Dis, tu peux payer la pizza, là ? Je te rembourserai après. Promis. Hashtag je l'espère bien. Bonjour Pizza Paradis, est-ce que je pourrais avoir une capricieuse, s'il vous plaît ? En passant, tu sais, aujourd'hui, c'est une date importante. Ça fait un mois. Un mois déjà ? Je suis surprise que tu te sois rappelé de cette date-là. Ah, tu sais, moi, je suis un grand romantique. Comment j'aurais pu oublier la date de notre rencontre ? Ki to pe fer la? Kifer, ena enn problem? Man, to pa'nn prevwar nanye pou zordi? Zordi? Ouais. Non, kifer, ena ki enn dat inportan zordi, sa? Hashtag pa posib. Hashtag pa posib? Ki'nn arive, mo'nn bliye kiksoz? Man, zordi sa fer enn mwa ki to'nn zwenn Sofia. Hein? Fer enn mwa ki mo'nn zwenn Sofia la? Ouais. What the fuck? Man, to bizin amenn li dine. E mo'nn bliye sa net. E, hashtag drese net. Mo al call li toutswit. Ale, amuse-toi bien. Et pour l'occasion, je voulais t'offrir un petit cadeau. Tada ! Waouh, merci. Enfin, c'est pas grand-chose, hein, c'est un petit truc. C'est gentil, mais il fallait pas. Mais si, mais bon, voilà, c'était pour marquer nos un mois. Waouh. Et tu sais, quand je suis rentré dans la bijouterie, j'ai vu ce bracelet et tout de suite, j'ai pensé à toi. Pa mal sa. Mo sir Sofia pou kontan. Hein? 20 000 roupi? Tchou! Ou pena lezot? Matlo, 20 000 roupi? Tro ser sa. Mo get so pri enn kout. 8000 roupi? Non, tro ser. Mo get sannla la. Pa mal. 5000 roupi? Non, tro ser. Alor, sannla la komie li ete? 2000 roupi. Non, tro ser, tro ser. Ah, sannla la serye? Alor li, 800 roupi. Wi, 800 roupi, bon. Atann, mo rechek li bien la. 800 roupi. Bon appétit. Merci. Toi aussi. Merci. Bon appétit. Merci. Alors, pour moi, ce sera la salade, la burrata. Exactement, oui. Et toi ? La même chose pour moi, s'il vous plaît. Deux burrata. Ah, est-ce que je pourrais avoir une portion de vos frites maison ? Oui, les frites de patates douces ? Oui, les frites de patates douces, oui. Bien sûr. Tu veux une portion de frites, toi aussi ? Non, merci, c'est bon. Les frites sont vraiment bonnes, essaye. Non, merci. Une petite, non, non, pas. Non, non, pas de frites. 100% sûr ? 100% sûr. Ok, très bien. Ça, deux salades et une frite. Et une frite de patates douces. Parfait. Exactement. C'est vrai qu'elles sont bonnes, les frites ici, hein. Tu as bien raison. Bon, oui, tu vois. En fait, ça va que ça te dérange si je pique tes frites ? C'est vrai qu'à la base, j'avais dit non. Non, non, écoute, c'est pas... Tu es sûr ? Oui. Ok. Écoute, voilà. Elles sont vraiment bonnes. Ce qui est à moi est à toi. Bien sûr. C'est à toi. C'est bon, t'es prêt ? Attends, attends, attends. Allez, je suis prêt. Ok, super. Ouais. Ok. 3, 2, 1, c'est parti. Vas-y, vas-y. Ah, c'est bon ça, allez, allez. 10 secondes. Bah, il te reste encore pas mal de temps, hein. Ouais. Vas-y, mec. 20 secondes. Plus vite. Allez, allez, allez. Allez, Jean. Allez, Jean. Vas-y, Jean. Allez, vas-y. Squatter, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick. Marke garde, ze ve taye ler kart biento la. Il ne konn pa avel ki rod lagratel. Hein.